Me parece importante hablar de la música de la ciudad, no solo de los conciertos de grandes artistas, sino también de los músicos callejeros, de los bares con música en vivo, de las fiestas populares. Cada ciudad tiene su propia banda sonora. En Sevilla siempre podemos encontrar bailarines o músicos callejeros en la Plaza de España. En Granada, en el Mirador de San Nicolás, la energía vibrante es casi palpable, con la vista de la Alhambra de fondo. Los músicos callejeros llenan el aire con melodías cultivadoras. A veces podemos encontrar una fusión de flamenco y danza árabe, una experiencia única que mezcla ritmos intensos y movimientos fluidos.